Lungdam guai, tuni pen Reverend Cin Sian Mung le Reverend Nang Khan Gin Kawlgam pan hong pai ding den ciang tung ding, ZBCM of Tulsa pawlpi in a dawn hiah vanleng kuan ah a ngak lai hi ung. Hi. Hei, dam maw guai, tuni in a i siate vanleng kuan pan in a tuma lian ah hong tung uh ahih manin, dotnop kam tawm khat dong ni in a, a masa pen in a siate amau tegel hong kimeisat uh le te maw, na min uh ahi zong koi teng pan hong pai cih. Kei ka min pen Reverend Cin Sian Mung hi. Zangtui Emmanuel Tuiphum pawlpi pan hing. Pasian na ka sep zawh kum 11 a cin kum le a cinsa lian mah December kha hi cih hong pulak nuam hi ngei, lungdam ei. Lungdam hang ei. Kei ka min Reverend Nang Khan Gin hi in a, Zampi khua pan in a hi ing. Zampi pawlpi ah senior pastor hi in a, LCBC ah zong senior pastor ka sep laitak hi in a, tanu nih le tapa thum nei ing. Tua laitak a hih lai Tulsa hong tung hi ing, lungdam. Siapa nang e le, zi nei khin maw? Ta innkuan, ta khawm bangzah nei? Zi nei khin ing in a, tu ciang lamvetna lianpi tawh ki-om lai kum 8 pha khin hi cih hong pulak nuam ing ei. Pasian nasep experience tawh kisai in a, Zangtui Emmanuel Tuiphum pawlpi ah church pastor ka sep tawh kithuah khawm in a, Heilei Baptist Association ah Youth Secretary kum 4 le GS kum 5 nasem ing. Tu kum March kha in a zum nasepna pan kum 9 ka zawh khit ciangin a tawlnga ka hi hi cih hong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Tua hi leh sia tegel, no tegel pen bang ding lian a hong pai cih maw? Tua nong pai uh pen, Kawlgam pan siate pen a tuamtuam conference kah ding cih khawng ahi zong a tuamtuam a hong pai in a, tun sia tegel pen bang ding lian a hong pai a, bang tantam ding cih nong gen thei uh dia leh. Tua tung in a US leitang kong sik theihna uh hang in a ZBCA OC le ZBCA thu um mi makai a kuamah tek in a itna, deihsakna le ZBCM ngam sung mah zong veina tawina siate kilapsang nang vai thupi limci a ngelna uh hang in a internship pastor ci in a hih lai mun ah kei le sianginn hong sapna uh tawh kizui in Topan thupha hong pia in a hong kalsuan thei hi ung. Tua tawh kisai in a a hun pen mai kum 2007 June kha 12 ciang ka visa uh Topan hong ngelsakna tungtawn ah tua ciang hi cih hong pulak nuam ing. Tua hi leh sia, no tegel maw, na nih vua, a koi pawlpi lian maw, SBCA i a koi state a bang pawlpi lian ah internship hih ding cih maw, no tegel i na sep nang pawlpi tuak nong gen thei dia leh. Kei ka sep nang pawlpi pen Houston City hi in a Texas State hi cih kei phawk khak ciang ah pawlpi min a long form zong bel sau deuh deuh in a hong nung pulak kik mai leng cih hong pulak nuam hi ei, lungdam ei. Siapa e leh. Kei zong ZBCA in a internship pastor ding a nong gelsak nong sapna uh tawh kizui in a hong pai ka hi a, kei tavuan lak nading pawlpi deuh in a Salt Lake City ahi hi. Lungdam ei. Ok, tua hi leh sia tegel in a hih ZBCA internship nong paina uh, bang cia hong pai thei, nong pai theih nading uh no tegel sese hong kitel nading a bangteng sep kul a, ZBCA in bangteng no i tungtawn pan hong ngen maw cih, tua teng a tomno in a nong gen thei uh dia. Lungdam ei le. Hih tawh kisai in a i ZBCM ngam sungah mi giat kitelkhia in a tua teng sung pan in a Topa hong lamlahna tawh hi ta leh ZBCA lam pan in a zong OC lam pan in a sap ding in a pathama usapi in a ka min uh ko tengel hong ngolhsuk takteh hih ciang hong pai thei, hong kalsuan thei hi ung cih tua ciang hi ko thei hi in a, a dang teng sep le bawl teng khempeuh ZBCA OC te le a zaw deuh in a i lai-at pa chairman hong sepsakte a kipan hi ta leh zingvai puak teng sempoh, calling letter teng sempoh a senpi pen le a lem pen ing inah hong ngelsakna uh hang inah zong vai teng pen hoih tak inah limci tak inah a kigualzo to hong suak hi cih hong pulak nuam ing ei. Lungdam ei. Siapa na le na ken na pulak nop beh om na? Kei hih tenga ZBCA tenah tukum a khatveina internship pastor dinga hong sapna uh pen nakpi takinah lungdam mahmah ing. Inah mihing lam paninah tua hang tua hang cih gen thei keng, kei pen mihing lam pan ahih leh cinna khat zong a nei lo hi ing. Ahi zonginah Pasian inah David kumpipa a sap laitakinah a cin man hi loinah a lungsim en inah tua tungtawninah a sap mah banginah Topan ka hihna khat a lungkimna khat om kha a, ZBCA inah hong teel kha a masa penah hong pa kha hi ning cih loh buang a dang ka gen ding thei keng ei, ka lungdam peuhmah ei. Lungdam ei le, tua hi leh siate i dot nop lai-ah hih internship pen lawphuai mahmah sa ing kei ngaihsutna maw. Inah hih US ah a pai mawkmawk hi lo inah ei Kawlgam pana hih tengah pawlpi ah Pasian nasep dingah kisam tavuan la dingah hong pai uh ei cianga lawphuai mahmah sangin amau zong a lawp dingin lamen ing. Tua mah bangin ah hih internship nong pai ding uh na khentat uh teh mate, no i bang hanga khentat a, na lametna uh maw, tua nong gen thei uh dia ka cih ciang pawlpi no i kep ding pawlpi na lametna uh bangteng amau a dinga bangteng sem dinga lamen le internship limlim zong maw, nong pai ding uh na khentatna uh a hang tua hong gen le teh. Topa a dinga kipiakhia, Topa lenga uana nasem i hih mah bangin ah ZBCA OC te in ah internship pastor dinga pathama Topa a masa pena hong sap tak ciangin ah ka lungsim ka ngaihsutna sungah khua ah biakna church pastor sem leng zong biakna nasem mah, Pasian a ding nasem mah hi a, mun dangah sem leng zong Pasian a ding mah zong a sem veve i hi hi. Tua tawh kizui in ah zong ZBCA lam pan ngelsiamna dungzui in ah hih dan a hong sap uh takte zong ei a mimal in ah hanciamna tawh hi leh kikalsuang zo lo ding a, ZBCA te ngelsiamna tawh hong sapna uh hangin ah i muh ngei loh mun le ngam a Topa a dinga kipiana semkhia ding cih zong angtang mahmah in ah ka lungkim mahmah uh hi. Tua ahih manin ah mi tampi hih lai mun hih leitang US gam sungah city tuamtuam ah i om a, tuate sungah zong i khangno hon khat mah in ah zong ei lam nuntakna, i Kawlgam kalsuan zia, i Zomite kalsuan zia zong a theikim om dinga zong a thei ngiat lo hon khat zong om ding ahih man tua teng sungah hua teng lian pan ah khuatang ngiat pan ah hong pai ngiat a i nuntak dante mah zong Pasian thu tawh kizawi tawn le i kalsuannate a tuamtuam makaih nop tampi mah zong nei ngiat in ah hong kikalsuang khia hi cih, Topa hangin ah i kipiakna dungzui in ah Topa in ah a pawlpi le a ngam le lei khantoh nangin ah a lamdang in ah hong tonpih a hong zang ngiat ding hi cih lametna lianpi tawh hong kalsuang hi ung ei cih hong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei le, siapa. Kha le kei zong hih thu a om tak ciangin ah Pasian thupha i sanna hi Zomite tampi tak USA ah omin tua tenga ai thei zahzah tawh va kimu ding cih lawp mahmah le a USA gam leitang va sik kha ding cih lawp mahmah ing. Thu khat ah, gospel, kei gospel dingin ah Pasian in ah Israel mite pen Egypt panin ah honkhia in ah Kanaan gamah a paipih ding tak ciangin ah a mite pen nuam a sak uh tak ciangin ah Pasian phawk nawn lo a a om khak ding uh dah mahmah ahih manin tuni in ah kei gospel pen hih Zomite USA gamah i om tak ciangin ah Pasian mah i phawk mahmah ding cih lunggulh mahmahna zong nei ing. A tomin ah kei kong gen theih tua teng hi ci ei, ka lungdam ei. Lungdam ei le, tua hi leh internship i cih sese bang i deihna i tam ka cih ciang, siate pen sia ding ci-in ah kisam ziau, direct a kisam ziau le kingah napi in ah maw. ZBCA in ah internship a cihna pen bangtan, internship pen bangtan hi a, bangci hi leh semsuak, omsuak ding maw, ahih kei leh ciah kik ding maw cih dan khawng maw. Tua Sia Gin in ah nong gen thei dia. Tua internship cih pen ZBCA in ah lai hong khakna sung vuah a tawm, a tam pen kha 6 sung om ding. Tua kha 6 sung a cin khit tak ciangin ah omsuak nawn lo ding, pel lo ciah ding cih ahih manin ah tua dan hi inteh ci ing. Ahi ve leh. Tua khit ciang maban kizom ding hi ve maw. Tua hi leh Sia Tegel i hih tun Tulsa nong tun uh ciang maw, tun nong tun lian uh leh no i ngaihsut dan maw, na feeling uh zong a lamdang deuh, na ngaihsut khak uh khawng a om hia, nong gen thei uh dia. Om mai, biakna na ka sep zawh, Topa ding ka kipiak zawh kum 11 sungah ka phulkhak ngiat loh tuni takin ah hih bangin ah pawlpi makai siate le thu um mi khangno a kuamah tekin ah vaidawn ah pakpiakna pen ka khatvei ngahna ahih man tua pen a lamdang ngiat hi in ah ka nehnosa suak in Topa hoihna ka pat a, a ngel a hawmte zong siam ka sa ngiat hi. Tu in ah hih teng ka muh khit takteh Topa ing in ah na sem kha ka hihna pen met ka kisa ngiat a zong angtang ngiat ing cih hong pulak nuam ing. Tua pen leitung ka nuntakna sungah tu ciangah a lamdang pen ka phulkhak ngiat loh ka phulcil nitak hi ci in ah hong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Siapa na le nang na feeling nong gen thei dia? Kei zong hih bangin ah Tulsa ah pawlpi mite in ah nong na den dawn ding un ah ngaihsun het lo in ah nong na dawn ngeingai uh tak ciangin ah kumpite bang kisa phial ing. Siapa cih mah bangin ah ka tuahkhak ngei lo, ka sinkhak ngei loh thute tuni in ah hih USA mun leitang bangah hih ci bangin ah nong na ko leltak, nong na dawn uh tak ciangin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. In ah ka gim ka tawlna teng zong dam pah, gilkial dangtakna omte khempeuh zong beisiang, na khempeuh tawldam nuam mahmah vantung malep tawh kibang ing ei. Tua in ah khansa ing, ka lungdam. Lungdam mahmah ei. Tua le a tawpna dingin ah siate gel in ah maw, hih i video in pawlpi mi, ZBCA maw, Tulsa pawlpi mi ahi zongin ah ZBCA pawlpi mi khempeuh in ah hong en ding uh hi in ah maw. Tua hi ciangah ZBCA pawlpi mite kiangah ahi zong, makaite kiangah ahi zong, na gen nop uh, na pulak nop uh a tawpna dingin ah amah le tua pulak leuteh. Kha le, i gensa om mah bangin ah tutung hih banga vai ko Sia Mung tawh ko tegel kong pai theihna dingin ah vai hong hawmsak a masa in ah Pasian tungah lungdamna ko hang. A nihna ah ZBCA makai sia siamahte a kipan ZBCA gam sunga om siate, upate khempeuh le pawlpi mi khempeuh tungah lungdam mahmah ung. Tua ahih manin ah hih na nasep uh pen Pasian a lungkim mahmah ding hi. Pasian in a deih mahmah na hoih sem kha hi uh teh cih hih ZBCA pawlpi mi khempeuh le makai khempeuh tungah lungdam mahmahna a tomin ah hong pulak hi ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei zong lungdam ing ei. ZBCM ngam sungah pawlpi 160 val i omnate sungah hih ZBCA ah pawlpi 30 kipha in ah, tuate sungah i ngam ZBCM Kawlngam sungah om lai pawlpi teng khempeuh zong hong huai ngiat in ah, hong puah hong zun in ah, kha lamah hi taleh, taksa lamah hi taleh, i nasepna convention zumvai tuamtuamte zong ZBCA ten ma hong domto in ah, hong puah hong zunto in ah, tua bek tham lo in ah hih bangin ah siate lamsang in ah i hih lah ding hon khat nangawn pen hih zo ding hi hang ci in ah i nung pan ah hong tawsawn to ngiat hih ZBCA OC le makai a kuamah tek le thu um mite ahih manun ah tuate buppi tungah zong nasia takin ah lungdam ngiat hi ing cih hong pulak nuam ing. Mailam i kalsuan nangte sungah ZBCM ngam sungah i bang danin ah i kalsuan suak hi leh i minam sungah zong nu dinmun pa dinmun pen Topa'n hih sang picing sem in ah hong lasak ngiat ding hi cih mu i hih manin ah a thangah huai hi in ah Topa min phat huai in ah angtan huai hi ci in ah hong pulak nuam ing. Lungdam. Lungdam ei le, siate tungah lungdam mahmah hang. In ah sia, ya siapa na. Tuni nakpi tak lungdam hang ei. Sia Mung le Sia Gin No nakpi tak lungdam, Topa'n thupha hong pia ta hen. Cidam taka hong tung nai manun ah nakpi tak lungdam hang in. Tuni a i gen khempeuh pen leitung bup a kiza ding hi pah ahih manin ah i lungdam ngiat hi. Tua bek tham lo in ah na tam sung uh, nam sung uh, kha 6 sung in ah cidam taka Pasian na sem khawm ding a kisapna mun ah kisam in ah, a na lo, mataw Kawl tawh pau le a na lo a, nong sap ding uh, thu le lai kikup khawm a i kalsuan khop ding, gualzo taka ma i hial ding pen tuni in ah i lungtup hi pah hi cih zong pulak nuam ing in, Topa'n thupha hong pia hen la, hih a en kha, a ngai kha khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam ei.